Ucura intimba ntiwiganyire kanyana Imana irakuzi. Reka kurira ntacyo wihebura. Kanyana mwana wa mama Imana irakuzi. Sawa, mumbabarire. Ya. Ariko nizere ko mu rubanza uzohashika. Kanyana, ni ukuri nimba nkomeye nzohashika, ariko abo twita abasi kenshi si bo baba ari abasi bacu. Harya umwasi wawe wa hafi ni mugenzi wawe mugendana, wa wundi aba akuzi ingene uryama, ingene uvyuka, yani aba azi buri kintu cose kuri wewe, uwo niwe mwasi wawe. Muga rero biratugora gutahura ko abo bantu boshobora kutubera abasi. Ego, nta kibazo, ni naba meze neza nzoza pe. Icyo murakoze, ntatuzira ko marize bashobotse. Ego, ubwanjye si jewe, nanje ndumva byancanze mu mutwe, sindiko ndatahura nyene. Vincent ndamuzi ko yakoze amafuti atagira uko angana, muga naba umengo ni igihe vyaheze banakundi. Hama mwakoze kunyitaba. Ah, thank you so much. Ha, gusa reka ndagusigire ukazura mukugiye ariya mu kumuraba, uzurabe n'utuntu uzomugurira, sivyo? 30,000, uzorabe n'utuntu umugurira niwaramukugiyeyo. Sawa. Ah, murakoze cyane, reka tubareke. Turabashimiye cyane. Ndabasohora. Merci beaucoup kandi mwikunda. Nta kibazo. Be, don't worry, ndazi ko ushavuye ko batakubereye. Oya, nta ngorane. Okay? Nta kibazo. Okay, bizogenda neza. Okay? Sawa. Harya rero bariparatuye biparatura ngo ntuze kuba marene wawe, ego kweri ko barasara nico batazi. Uyu munsi jewe sinzigera nitwa senge, nari mfise musaza wanje ari uwo hama ngo iki n'iki, nuko batazi yuko amaraso asumba amazi. Nta mukwaha, nta muntu, hose haranuka. Nta Vicenti, nta Kati, ega ariko twese turi bamwe, turamarasana bene umugabo umwe. Ce nemera ngo musaza wanje aze kuborera mu mpinga, ndaje mu mbone. Mama na senge. Mu by'ukuri mwari mukwiye kubabarirana. Ayo majambo mugenda muterana ntabwo ari meza cyane. Abantu bari muri komite barandungikira ama audio yanyu, bumvise ama audio muko muraterana. Senge, ariko senge udashobora guhinduka. Senge, nta munezero ufise kubona ingene ngomba kugira mariage. Ni wowe usigaye muri ino si ya rurema, ni wowe umeze nka papa, ni wowe umeze kila kintu cose. Se kuriko tuhinduka? Berahino ko mwa muri isarurema muri usigaye uri data n'usigaye uri mama, kiriya kintu iyo uza kumenya ko muri isarurema njye nsigaye mu muryango, ndi so ndi nyoko, ngofata amahera ujye gukwa uwo mugore. Mbe ndakubaze, arya amamiliyoni yose numvise niyo kuko umugore nk'uyu nguyu atana amashuri afise, umukwe amafaranga angana kujya kwanda ngo wanatwenga n'amafaranga mama wanje, warangiza ibyo byose wabikoze wenyine n'umutima wawe wenyine, wangiza ngo usenye ngo ibi n'ibi n'ibi, ndacyahagaze hajya nyene none atinze adafite nangahe kabone. Ariko narunyonga, wowe kubera iki umubabazo n'amafaranga Birahino yanywereye Kanyana? None uruko uravuga ngo nta mashuri afise, none nimba Kanyana adafise amashuri, Birahino afise angahe? Umviriza, abana bikundaniye urabareka, ayo biyumviriye bonyene gukwa bategerezwa kuyakwa. Rero wewe izi ngorane niziherere ngaha, tureke abana bigirira urubanza, kuko nta kamaro biriko birakuzanira. Wewe uguma amahoro, uguma iki? Oya, vraiment, narunyonga, hinduka, hinduka nukuri, ureke abantu bahezagire bakore urubanza. Iby'amashuri nabyo tubigiyemo nukuri, ngizo kuri Berahino afise angahe? Wewe wovugana injyamukana. Ubu urigize umweranda na Runyonga, ibiki nabi ya utakuzi niwe wobwira uko umutima wawe wirabura nk'ubuhuma, uca uvuga ngo na Runyonga ukuntu uku n'uku, numva ko wa mutima mubi ukiwufise. Ok, ça suffit. Berahino afite amashuri Ça angahe? suffit, senge, ok. Ko yabonye amafaranga ubura gute? Ça suffit, senge, ça suffit, sinzi icyo bivuga. Senge, nyumva, senge, senge mama, kubatuma ko ngaha tuba dushaka ko muterana amajambo. Ikindi naco, mwese muri abantu b'agaciro cyane mu rubanza rwacu. Sinonezerwa mu rubanza rwanje senge utaje. Mu by'ukuri icatumye ntanga amafaranga, amafaranga bayatanga kare, mugabo dot ntiraba hajya kuri dot kuzana enveloppe, tuzana enveloppe igaragara. Amafaranga tuyabaha kare kugira ngo tubategure urubanza. Kumukwa uyu nawe amafaranga menshi. Mu by'ukuri senge, nuko twaje gusura kandi kubonana naramaze kugira amafaranga. Ubwa mbere uyu yankunze ndi mayibobo, uyu yankunze atakintu na kimwe mfise zéro zéro. Nimba uno munsi noba ngeze ku miliyoni 6, imiliyoni 10, shobora kuba byose nabigezeko kubera ndi kumwe nawe n'umugore waje. Uyu ni kila kintu kuri jewe. Mbere namukuye amafaranga makeya, ubonye neza umutima wanje uko uranyagirize ko amafaranga namukoye ntaho bihuriye. Yaramaye umwana, yaramaye ubuzima. Ndahaga amadisikuru yawe, mama senge mayi iwe hano umunsi umwe beranye ndokwirwa mu mitsi, ndakuramba iryo kofe, ndagukubita iryo kofe. Ugeze kure. Kazire, ndakubwiye urwo rubanza muriko murishimiriza, mwishimiriza, ndakubwiye aha azahamira ubwoya. Ruzoba, ruzoba. Ndakubwiye umuntu waweho, waweho nzoguha iharama, nimuzongeye kubamagara ibyo bintu by'uburozi. Uheba nkubitira imbere y'umukwe kweli. Uyu ni umwana wanje, urabyumva neza? Hey. Uyu ni umwana wanje, kugira ngo mbereke ko ndi Narunyonga keba nayo. Inarunyonga, ubimenye yuko yabonye agaciro Kanyana amufitiye. Kanyana, ibiriko biraba byose ndazi, nta mariage ishobora kuba hadaciyemo ingorane, ni ukubyakira uko bimeze. Hama Birahino, byakira uko nyene, nta kibuza ko mariage izoba, kandi nta mariage ishobora kuba uhaburemo ibibazo. Hama Birahino mwananje, ni ukuri byakira ibi biriko biraba, kuko jewe nta kibuza mariage izoba. Ubu narahindutse, ndi Dafroza mushasha, kandi urya Dafroza mwari musanzwe muzi. Ubu ndasenga Imana, amavi yanje nirirwa ndasenga. Ubu honyene ibikomere bica bwiza kugira kubera ndiko ndabasengera urubanza ruze rugende neza. Ntimugire ubwoba bananje, bana banje, ntimugire ubwoba, Imana iri kumwe namwe. Mama, nta ingorane zihari, kuko ibibazo turiko duhura navyo nibyo twigeze guhura kera. Ibi ni bito cyane ku byo tuba tumaze guhura navyo. Nacyo gituma afite icyizere ko urubanza ruzoba. Gusa senge, ntitwoterana amajambo, kuko ndazi nawe arashavuye, afise ibituma amera kurya. Gusa icyo mbona je nkwiye gukora nanje no gusenga kugira ngo ndabe ukuntu ivyo bigenda neza. Ariko kimwe gusa, nubwo nsenga gute, ndazi ko mfise isezerano n'Imana yuko ntegerezwa kugira mariage. Urubanza ruzotegerezwa kuba kandi ruzogenda neza. Ya mama, ntugire ikibazo, okay? Ubugeni buzogendeka neza cyane. Ico Imana nimba yaratuvuze ko yuko tuzogira mariage, nubwo bo bihagarika gute ntibishobora gukunda. Mama, turagushimiye cyane, sawa? Ya, murakoze cyane mama, mubandanye mwitegurira ibyo bugeni. Kandi ndagusaba ikintu kimwe, binashobotse unamu bloque kugira ntimubandanye muterana amajambo. Mu bloque kuri WhatsApp kugira ngo ntasubire kuza aramutera amajambo. Gusa jewe naramaze gutahura Imana, burya narakiriye Imana, sinshobora kumubloka. Je ndamureka uko, gusa ndamwirinda kuza turavugana amajambo mabi. Ndagerageza, ndabisaba Imana impe kwihangana. Hama murakoze namwe. Gusa aka déplacement kamperanye mwana, rawudira aka déplacement. Nangahe yagushikana hajya? Ashobora gufata agataxi kazimwe. Mama, nta kibazo. Muraca munywa n'agafana. Murakoze, Imana ibaheza isore. Murakoze cyane. Musigare amahoro. Ego. Umwuzukuru ntiyabyuka ati yamwe. Mama, nti uratwara ntiguherekeje aho hanze hari amatagisi. Nca ndayifatira imbere y'umuryango. Sawa sawa mama, babe, don't worry, okay? Nakuze ngaho bacu utangura kurira. Don't worry, okay? Bizogendeka neza, sivyo? Ahubwo jesha mama kuko singe twamusaba imbabazi bareka tumukorera urubanza rugende neza. Be mariage PPP itegerezwa bakinda bagarama bagirane mariage utegerezwa kwambara urushungi, ahubwo gusa utangure kwiga ingene uzotambukira kuri twa turato uzavumara amazi. Abagena ndaruhonyorera mu rukanzi. Kandi ko ndiyumvira nzogira amasoni, ariko jewe namangira amasoni cyane. Nzutinya abantu. Mani ishimwe ryo baba bafutse mu Reka maso. niyumvire imitungo nzogutera ahandi. Pastor ambwira ati gira akajambo ubwiye umugore wawe. Nzovuga gute? Reka nzoraba filime, hari filime nzoraba, nzoca gutera imitoma muri filime. Nzomara iminsi natwaye amapine ya telekomande kugira nzobwire abandi babwiye abandi. Nzobwire vyowe gusa, pana kubwira ivyo abandi babwiye abandi. Aha mbere nzoraba filime cyangwa ibice 40 kwase. Nzoyinyegetse, ntabwo nzobwira ivyo abantu babwiye abandi. Nubwo nuzo kumva isoni nzotangura kurira. Raba umwana, raba umwana. Kuguhagarika n'icyaha arideni ndagufitiye nizo ndamukana kumpega ngo wowe ngo hano ndimbwa muraba ubusigo bwuma ntibuba bunini, ntibuba bunini nyine. Mbwira ibyo umpamagariye hanyuma nibandanize. Ngomba nkubaze kumbwira uyu munsi bwise ntari mu gato ukuragenda n'agatuza wanikiye hejuru. None musaza wanje aryamye hariya mu mpimba mwibuye kubera we. Harya wabwiye wigira inzoka, wigira nyene akantu nyene kakeranda, kumbe uri shetani y'amaguru 12. Utabimubwiye ko ndi shetani mbere? Twari bwamenye ubube ubwita bukubutwe wewe. Ubube mutonya abana. Harya waje wigira ko umukunda by'ukuri, kumbe bagutuye. Bande bantumye? Hari icemeza ko bantumye wowe ufise? Ama audio amanani wajanye kumbisha abantu. Warambonye video yuko ari jye namufashe? Claudine, uriko urabyaha. Umviza ndakubwira ikintu kimwe. Umuntu, urabona umuntu wese arashobora kubura ikimuvugira, ariko imbwa ikaronka shebuja kuko abaza kwigura amagufa akayigaburira. Hey, urumva amabi yose yakoze ni wowe wamutuma, mwari musangiye akazi. Twari dusangiye akazi. None ntari kwishyura ibibi yakoze? Umva rero ndakubwire ku neza yawe, raba icyo ukora kugira bisi yakajya mu akajagari. Ndabisho nkora Karine yashize mu kuzimu ko atamuraba icyo yokora, canke urya yashize mu gasho amwagiriza ubwicanyi bwose bwabaye kuri Vincent, abumwagiriza ntiyari umuntu ntava amaraso nka Vincent ava. Nagenda kote ariko azira ibibi yakoze, hanyuma noneho ari mu butungane. Je ntiwombaza kuko jewe sindi umucamanza, ntacyo mfise. Ndumva Imana yaragutije akarimi karekare. Ndagafise. Wewe wari mu mpimba hariya, sibyo? Negera ndakubwira, ugenda ufise ico uzogendera kuzokumviriza igihe cyose uzokibona mu maso yawe ico kintu, uze wibuka aho wakibwiriwe. Je kati ya simpera mwarambonye ko numye, ariko kunuma kwanje kurimwo ibindi bintu byinshi. Ujye uko biri kose ni musaza wanje, ndazi ko ibibi yabikoze, ariko bageze kuza kumufunga yarahindutse. Ubwawe wenyene wari uzi ko yahindutse. Yahindutse gute? Ni ngo zabangahe yasambuye? Sawa, uriya ariko arya umuceri wa gusandugu n'ibiharage kandi inzu ntayipanze. Birasanzwe. Ariko bakosa weyi uzoja aha mu kuzimu. Utagiye mu kuzimu naho amazuru araba mu kuzimu. Utagiye mu kuzimu naho uzoba ikimuga co ngaha kw'isi. Nanjye sindi uwo mwana. Shika mva imbere, mva imbere ntagutigura. Genda bukebu. Mva imbere ntagutigura. Yewe wampagari uri kuranyuka. Tuzohura aho tuzohurira hose sana, je sindi uwo mwana. Nturi umwana. Sindi uwo mwana ye. Niyo mpamvu utarakura. Nzokwereka yuko nzokugira muremure, werindira gato. Claudine, ndabona muri iyi minsi usigaye uberwa, usigaye wambara neza. Ahubwo narikunda kurondera kugira uzoze gusereva ku rubanza rwa Kanyana. Mama. Kuko we mbona ngene umeze basha kuri ako karangi kawe. Mama. Jokubera. Asereva. Ntumire barabimbariye. Aha, kandi uzosereva? Mufiye donere rujya rubanza rujya naho nzoba ndimusera nzobabwira ndi mucomoye, ndagaruka urubanza ruheze. Ego kabisa. Wahejeje? Nahejeje, hari ibindi nabishaka mvuga. Gacu murasera umuza rubanza rwawe. Mu rubanza rwa ndero. None ni mariage yiwawe. Birakubirwa gute? Ari indaya. Indaya niyo wabyaye umwana atagira se. Ziba. Yavuye ku giti. None nawe Yavuye ku giti, nawe yavuye mu ijuru akoroka. Kanyana ko ari mu rugo rwiwe, uri mu rugo rwawe nturi kumwe na nyina. Ndakubwire Claude, mu bantu wowe uzi ko mw'isi ya rurema baba kwinosi isi nzima, ni wowe muntu nanka mu buzima bwanje. Gloria, umwanyira iki? Ubura kwanga wagutenda ntagushire mu nzu. Wanka jewe mufike. Hari umunsi ndakwishura nabi. Narakubwiye ko nkeneye kuja kubaka, narakubwiye ko nabuze umugabo nshira mu nzu. Jewe warigeze Komeza ubona unyanyerere. nzi iwanyu nza konda musaza wawe canke muvyara wawe ngo antware? Yo gutwara aho twovyemye. None muko mufikiga mwana? Umukobwa we ntawuzi, ni inzoka imwe mbi kuja ngaho kwinyegeza. Urakunda Vincent ubwira gusa. None wagomba kundane nawe. We ntiwari level yiwe, yarakwanze. Yakunda uwavyaye nawe ari umusore utaravyara. None Gloria, kuba ubu bakundanye na Vincent, none we bitari kubabaza? Mama, ikibabaza nuko atigeze amukunda. Yaro yaro yaro, we wamukunda. Sharu ya nyina, sharu ya nyina. Fatakweme we warakunze. Jari kunyama ko navyaye nawe usanga uri imbumba. Sawa, reka mbikumva, mugabo turakunda mfise ikibazo nyabana. Wewe mukundana hiwe atari uyu wayi gusa wagiye kugira. None ufise ingorane nyabana. Ufise ingorane Zajya nyabana. wiza kumusaga wamushizeyo, ni urupfu wamushyizemo, hajya arashobora kuvayo. Ari kwishura amakosa Nabi wa bari yakoze. barabihevye. Nawe Wowe bigize yakore umuyu wayi nawe gusa. yakore umusange wo mwubakane, nimba umukeneye mwubakanireyo mugumaneyo kumo mubona. Kumusanga siho yaremewe kuzoga mu buzima bwiwe, hajya arashobora kuvayo umwanya munini, uriko uranyura kuko inkono wamwikoreje kuja kumufata amajwi. Mama, imugane mukorere kugira ngo basi isi ishobora kumwisha muri kano kanya. Jewe Wewe hano kwibisa uno mwanya. Sifise umutima nk'uryo wa Kanyana. Sijya mbabazi Kanyana afise. Urafise mbabazi Kanyana afise. Jewe n'iyindi nimero uzobaza. Jewe n'iyindi nomero uzobaza. Wanjyajya. Ego me, nawe uri njyaja, wowe niwe utari njyaja. Uragenda umufunguze ko mwasangiye ibi. Mwe murabona. Nuko nashaka mugire twumve Vincent. Muce inkoni ngufi. Kanyana. Berahino. Ndabinginze n'ukuri. Irevure yarakoreye amafuti menshi. Yarababaje ariko. Nk'ababyeyi n'ukuri. Ndabinginze. Nimugire ikigongo. Ntaguciriye mwo burakwije cyane mwigirira ikigongwe. Urabona yaba hari igihano cyo gupfa, bakumuca igihano cyo gupfa akanyongwa, urisonera iri ikigongwe iziye bakore bayina. Nizere ko atari twebwe twamucira urubanza mu butungane. Ikindi naco, reka yarakwiriye kijya gihano gusa, ibyo reka tuvyihoze. Okay, tubabwire icyatumye tuba tumako ama be urashobora kubabwira ko wifuza kuba kuvuga ngo kuri mariage nashaka yuko mwebwe babiri ari mwebwe uko muri babiri ari mwebwe muzokora mu byerekeye indya kuraba iki. Navuze ati reka umwe ave muri famille y'umukobwa n'uwundi ave muri famille, novuga ngo mugenzi wanje, kugira ngo ati muzobe muri hamwe, kugira ngo abiwabo n'umukobwa ntibazove babura ibyo barya, batangure kuvuga amajambo yuko abiwacu gusa yuko aribo baronse indya gusa. Niyo mpamvu nacyo mvuga ati reka tubashire muri babiri. Kandi mu rubanza nibyo niko bikunda kugenda. Iyo udafise umuntu abaserukira ntushobora kubona ibyo mufungura. Ngo mumbabarire, ariko mugabo nashimye ko nawe badufasha. We we, uyu akorana nande? Honyene ma rindira ndagufata yose aniguke wowe ucuza mu rubanza jewe ndimwo ngo uri kurashigikira ushikira wewe. Oya, uyu mukene ko azobamara. Reka kivuga narahindutse. Ayatereka kivuga narahindutse. Imbeba ntikizwa, imbwa ntigere iheba iyarara, ibirigire ye yarara ko rigwira hama igende. Wewe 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 wewe. Kivuga burya mperuka kera, sibyo? Mperuka kera cyane. Hama Kanyana, ndagushimiye cyane kuba wampaye icyo cyizere. Nzobikora n'umutima mwiza nkubikorera. Wewe uzoze wateke mu mabere ibyo utekera, ugende bashiriremo, bazoce bacisha kuri jewe kubera wewe turazinanye. Kivurugega Gloria yarahindutse. Ya, yarahindutse cyane. Murizera, mukizera. Ehe, nguyu natabahambisha, nguyu mwe muzombarira, muzosanga muryamye muke, muzosanga muri biziga. Kwanza nde wewe ntitwokurana n'ubwo sinurujamo. Oya, nta kivuga atari kugira mu kanwa we kanwa k'umutima mubi. Hama ntukore ikosa nk'iryo, sivyo? Gusa ikintu kimwe nabasaba ni uko mwoshira hamwe, sivyo? Mukazokorera hamwe. Ubihevye ntabwo ari Gloria yobabara, ahubwo ni twebwe uzobuhemukiye. Sawa, okay? Nyamba muzoba mwazanye kamera yo kuzira kamera aho nzoza, atari uko ntigikunda. Kandi ikindi naco, ubu bushatsi sindabuca kwiyambaza jewe sinkeneye, jewe uranyiyamye jewe. Njyewe natekereje narondega iki n'ibiki. Jewe uranyiyamye jewe. Ndakwiyamye nyene. Ndakwishite, wumviriza akanyana bera hino, ndamutabagurira imbere zanyu inyama ndazisiga ngaha. Ntabagura. Ndakwereka example, ndakwereka example. Bisa nomeno. Ndakwereka. Bisa hoshembe. Icara tuvugane basi, twumvikane basi. Sawa, okay, fine. Okay, turabasa tuze kugenda kwa muganga, sivyo? Uze kwivura, sivyo? Tukongere. Sawa, okay. Bye. Sawa, bye, okay. Ku rubanza nzoza. Sivyo? Eh. Nkabona ibintu byo kuri si biratwenza. Yakare gusa ndamukunda, gusa nubwo kivurugana ndagikunda ni cyane. Bigeze butubwira bibwire ko mpa amafaranga. Urazi muri nose abantu twama turondera ibintu byinshi cyane, amafaranga, icyubahiro. Rero mu gihe umuntu umuhaye amafaranga, nubwo aba afise umubabaro, aca wibagira amafaranga. Niyo mpamvu ariho umutipe yigeze kuvuga ngo amafaranga ni umwanda wa Satani. Ndumiwe. Kandi umutwe kurangira. Kanguye neza. Gusa ikintu niko niyumvira ajya amosozi, urabona ikintu tumuhaye amahera, amosozi piu, amosozi piu. Biracyo gituma nagaye neza na neza mbonye. Bye. Ibibazo byose. Zira Filime bifatanije hamwe na Rukundo TV tugiye kuzanira bino bikurikira. Ushaka amasanamu asa neza, ufise imanza zitandukanye, yaba mariage, dot n'izindi manza, film documentaire na clip. Si ibyo gusa, turakotesha amakamera meza cyane afise amasanamu meza cyane. Ushaka amasanamu ameze neza ku buryo uyabonye uca wumva wifuje gusubirayo, nyarukira muri Rukundo kandi TV. Turakotesha n'amatara aguha umuco mwiza cyane n'ama trépied tutayibagiye. Kabirya rero kuri wa bandi mwese mwaba mwifuza imipira ya Rukundo TV, ubu mugiye kuyironka byoroshye. Ushaka umupira wa Rukundo TV, raba inimero ngaho hepfo, uzoca ugushikira byoroshye. N'abashaka kugendana n'abakinnyi ba Rukundo TV nk'abava mu mahanga atandukanye, Rukundo TV irahari kandi ifise abakinnyi beza cyane, no mu mamanza, abakora ama dot, ama mariage, eka n'ibiteramo bitandukanye. Mukeneye ababatwenza, Rukundo TV irahari. Hano mukazadusanga muri Blessing Market.